Iti tunggal pitik ti puso, adda agur-uray nga istoria. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istoria. Ken tunggal istoria ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istoria. Iparpartakmo pay ti mobil, PO1 Mendez. Amangan no makalibas dagiti kamkamatenta. Areglado, Chief. Diak ipalubos a makalibas dagiti poser a nasalta. Nasken a makemmegta ida. No saanda a kayat ti sumuko, kaawatan a pinilidan no patay. Oops! Palpaltogandata, Chief! Ikis-ikismo ti talay ti mobil. Saan a rumbeng a maisagmakta. Matungpal, Chief! Saanta a sardengan dagiti managdakdakes. Nasken a maparmekta ida. Amo! Apay, Bogi? Dakes a damag, amo. Nasalaw da Hepe Salvador dagiti buyottayo a poser. Ania? Kasano a napasamak dayta? Nalabit a nakaawatda iti tip, amo. Isu a naranaanda dagiti taotayo. Ket ayan itan dagidiay nga inutil? Segun iti impormasion a naidanon kaniak, kamkamaten ita dagiti pulis dagiti taotayo. Ammomon no ania ti aramidem, Bogi. Diak kayat nga adda rumsua a parikut. No kasapulan nga isakripisio dagidiay nga inutil, isu ngarud ti maaramid. Panagkunak ket naibusanda iti bala. Saandan nga agpappaputok. Sigurado dayta, Chief. Punteria ti pilid ti luganda. Napuntaan, Chief. Kartingam, PO1 Mendez. Nasken a maammoanta no adda pay sibibiag kadagiti nakaengkuentrota. Yaya Ising, apay a kasla aburido ni Papa? Diak ammo, Monica. Basta nasiputak nga adda imbaga kenkuana itay ni Bogi. Kalpasanna, kastan ti diarna. Ay. Siguro, parikut ti imbaga kenkuana ni Bogi, isu a kasta ti diarna itan. Amangan no adda manen dakes a napasamak iti negosiona. Siguro, a. Kaasi met ti amak. Apektado la unay no kasta nga adda rumsua a parikut kadagiti negosiona. Monica. Sabagay, nagrigrigatanna met ngamin a binangon dagiti negosiona. Isu a normal laeng ti kasta a mariknana no bilang ta adda rumsua a parikut. Pudno a naisadsad ti lugan dagiti taomi. Ngem sibibiagda met. Delikado daytoy. Nasken a malikidarda met laeng. Ta no saan, sigurado a siak ti maladdip ken ni amo. Dagidiay ta. Inluganda ida iti mobil. Daydiayen ti mobil. Nasken a surotek. Nasken a maipatungpalko ti amin sakbay a makadanon daydiay presinto. Isuotko ti helmetko tapno sigurado a saandakto a mabigbig. Innakon. Nasken nga agballigiak. Ta no saan, dakesak la ketdi ken ni amo. Natibker met dagiti kinamatta, a, Chief. Naisadsad la ngaruden ti luganda gapu ta pinaltogam ti pilid ti lugan. Ngem saan man la a grabe dagiti sugatda. Talaga a kasta dagiti managdakdakes, Mendez. Narigatda a matay. Ngamin, demonio ti mangtartarabay kadakuada. Chief. Ngem dika agdanag. Saan met laeng nga agbayag dagita. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Chief? Ha? Awan. Sika ketdi met. Ala, ti panagmanehom ti intunarem. Sarunuenta latta ti... Ha? Nagpartaken daydiay a motorsiklo. Adda impurruakna iti mobil. ti preno! Chief! Pinabettakda ti mobil a nagluganan dagiti nakemmegta. Diay nakamotor. Nasken a makamatanta. Kartinga, Mendez, kamatenta daydiay. Wen, iha. Dika agdanag. Ania ngamin ti parikut? Awan aniamanna daytoy kunak met kenka. Adda laeng rimsua a bassit a parikut iti negosio. Kunakto pay ket. Di pay kadi simmangpet ni Mamam? Saan pay, Papa. Ammoyo metten ni Mama. Sigurado a makumikom daydiay idiay munisipio. Adu ti trabahona. Ay, sabagay. Alan, Monica, dinak panunoten, iha. Kas iti nakunakon, awan aniamanna daytoy. Ngamin, masiguradok a marisut met la a dagus ti parikut. Kayatko a maduktalan a dagus no asino daydiay a nakamotor a nangpabettak iti mobil a nagluganan dagiti nakemmegtayo. Saantayo nga agsardeng. Naawatanyo? Isu nga agtignaytayo amin. No kasapulan nga aramidentayo nga aldaw ti rabii, aramidentayo. Nalawag kadi? Wen, Chief. Alan, agtignaytayon. Move! Nasiglat daydiay a nakamotor a suspek. Dimin nasurotan ken ni Mendez. Oh, sayang daydiay a gundaway. Maammoanmi koman no asino ti lider ti sindikato ti droga ditoy. Ngem nalikidar met dagiti nakemmegmi. Hello, Leon? Jonah, naammoam kadin ti napasamak? Ania a napasamak, Leon? Ne. Saan kadi pay laeng nga nag-report kenka ti hepe ti pulisia? Saan pay met laeng. Ania kadi ti napasamak? Adda napabettak a mobil ti pulis. Ania? Dayta ti agpayso. Kasta gayam. Ama, ala, urayek nga ag-report kaniak ni Hepe. Ay na, adda man gayamen nakaam-ames a napasamak ditoy lugartayo, Monica. Ania dayta, Yaya Ising? Adda manen napasamak nga engkuentro iti nagbaetan dagiti pulis ken dagiti kano pusher. Adda nakemmeg dagiti pulis, ngem naksanggasat ta adda kano nangpabettak iti mobil a nakailugananda. Ania? Kasta ti naipatangatang itay iti radio. Ay, talaga a nagulon ditoy lugartayo, Yaya Ising. Kanayonen nga adda maipadpadamag a madi a pasamak. Wen ngarud, isu nga adu ti trabaho ni Mamam. Ay, sapay la koma ta masulbar metten iti mabiit dagiti krimen a mapaspasamak ditoy lugartayo. Masansansa metten ti krimen ditoy ilitayo, Hepe. Ania ngay ti ar-aramidem? Mayor, panagkunami ket adda vigilante a grupo a mangsabsabotahe kadakami. Ania? Maysa dayta kadagiti atapmi, Mayora. Ngem adda met posibilidadna a mismo met laeng a dagiti sindikato ti mangliklikidar kadagiti makemkemmegmi. Hepe, diak kayat ti adu a rason. Diak kayat nga agpatinggakayo laeng iti atap. Aramidenyo ti amin tapno maisardengen ti krimen ditoy ilitayo. Matungpal, Mayora. Talaga nga aramidenmi dayta. Simmangpet kadin ni Bugi, Ising? Saan pay met, sir. Apaman a sumangpet, ibagam a mapan a dagus idiay hardin iti likud ti balay. Matungpal, sir. Adda napateg a pagsaritaanmi. Wen, sir. Mangipanka metten idiay iti arak. Kayatko ti agrelax. Matungpal, sir. Urayenka idiay, ha? Wen, sir. Ay, innak mangala iti paborito nga arak ni Sir Leon idiay bar. Amangan no makaunget ni Senyor no diak agtungpal a dagus iti bilinna. Naungtankayon sa ketdi ken ni Mayora, Chief. Itay pay ngamin a dikay matagtagari. Saan met, Mendez. Pampanunotek laeng no asino ti posible a nangpatay kadagiti nakemmegtayo. Chief. Dagiti ngata vigilante? Wenno tao met laeng ti sindikato? Narigat a sungbatan dayta, Chief. Nangruna ket awan met pamalpalatpatantayo. Dayta ngarud ket. Ngem no siak, dakkel ti atapko a dagiti met laeng kameng ti sindikato ti nanglikidar kadagiti kakaduada. Ania? Dayta ti masiguradok, Mendez. Saanda la ketdi nga itulok a makaalatayo iti impormasion. Isu a nilikidarda met laeng dagiti kakaduada a nakemmegtayo. Ayan ni Leon? Kasarsaritana ni Bogie iti hardin idiay likud, ma'am. Kasta kadi? Wen, ma'am. Ala ngarud ta innak pay agsukat. Ayabannakto lattan idiay siledmi no nalpasdan a nagsarita ken ni Bogie. Kayatko ngamin a makasarita ni Leon. Matungpal, Ma'am Chona. Naimbag ta nagballigika, Bogie. Diak kayat a siak ti pagdas-alan ti pungtotmo, amo. Nasayaat la unay no kasta. Asino ti nakasakuti kadakuada? Ni Hepe Salvador, amo. Talaga a nasiglat ni Hepe Salvador. Wen ngarud, amo. Naimbag la ketdin ta nakawayaak. Ket maipatungpalko ti bilinyo. Amo, apay nga umisemkayo? Kinapudnona, Bogie. Saanak met ket a nagdanag a pulos. Ania ti kayatyo a sawen, amo? Ammok ngamin a nasigsiglatka, ngem daydiay a Hepe Salvador. Amo. Ngem, agdadata a dakkel a parikuttayo ni Hepe Salvador. Amo, adda isingasingko nga aramidentayo tapno mapukaw ti parikut. Ania dayta, Bogie? Sige. Ibagam. Kasayaatan no likidarentayon ni Hepe. Nalaka laeng nga ipatungpaltayo dayta, amo. Ket no awanen ni Hepe Salvador, awan metten ti parikut. Pudno la unay dayta a kinunam. Ngem adda manglaplapped kaniak tapno aramidek dayta. Amo? Maintrigaak iti kinatao ni Hepe Salvador. Isu a saantayo nga aramiden dayta, Bogie. Ngamin, talaga nga adda ti kayatko a maduktalan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Masdaawak kenka, iha. Apay a dimo kayat idiay abroad? Mama, ania koma ti aramidek idiay? No koma ta kakuyogkayo ken ni Papa, mayatak. Ngem saanyo met ngamin a kayat. Ammom met nga adda obligasionko ditoy ili ti San Bartolome, iha. Saanko a mapanawan ti pagrebbengak ditoy kas ina ti ili. Mama. Ngem no siak la ti matulok, kaykayatko nga agnaedka idiayen. Total, awan met laeng ti ar-aramidem ditoy. Apay a kastakayo, Mama? Kasla kayatyo a mayadayo a kadakayo ken ni Papa? Ne, saan met nga iti kasta, iha. Madanaganak la ngamin. Nangruna ket agrairan ti krimen ditoy lugartayo. Adda kadin madamag, Mendez? Negative, Chief. Awan pay. Uy, panagkunak, aglaylo pay laeng ita dagiti managdakdakes. Sigurado dayta, Chief. Apaman a sumipnget, agrondatayo. Nalawag kadi? Areglado, Chief. Pakaammuam met dagiti kakadua. Nasken nga agtignaytayo amin. Naka-red alert tayo ita gapu iti napasamak ditoy San Bartolome. Kasta laeng ti report kenka ni Hepe? Wen, Leon, awanen ti sabali pay. Ket ania ti imbagam kenkuana? Natural. Imbagak kenkuana a nasken nga aramidenna ti pagrebbenganna. Diak kayat dagiti mapaspasamak, kunak. Nagulo unayen ti lugartayo. Good! Ket imbagana kadi kenka no adda atapenna maipapan iti sindikato nga agraraira ditoy? Awan ti nadakamatna, Leon. Nasayaat la unay no kasta. Safe latta ti negosio. Leon, talaga kadi a saanmo nasaktan? Agulimekka, Jonah! Dimon ituloy no aniaman ti kayatmo a sawen. Isu nga impamuspusak a sika ti agtugaw a mayora ditoy ili ti San Bartolome tapno makasiguradoak. Isu a mabalin kadi, agtungpalka laeng iti amin a kayatko. Ket sigurado, awan ti parikut. Naawatam! Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy, Monica? Adalemen ti rabii. Diak man ammo, Yaya Ising. Diak ngamin makaturog. Alusiisenak. Isu a rimmuarak pay laeng ditoy. Ania? Dayta ti agpayso, Yaya. Amangan met no adda parikutmo. Awan met. Isuna laeng ta. Yaya Ising? Mangngegmo daydiay? Wen, sirena ti mobil dagiti pulis. Ay, sigurado nga adda manen dakes a mapaspasamak. Ania? Talagan sasaanen nga agsardeng ti riribuk ditoy San Bartolome. Chief, napalawlawanen ti pasdek a nagkamangan ti kinamattayo. Men, take your position. Yes, sir. Yes, sir. Urayenyo ti sinyasko. Yes, sir. Mendez, manglikawak. Dakayon ti makaammo ditoy sango ti pasdek. Is that clear? Areglado, Chief. Ikagumaak ti makastrek iti pasdek. Bareng no adda makemmegtayo a sibibiag. Okay, Chief. Agannadka. Sige. Mapanakon. Kakadua, agsiputkayo a naimbag. Amangan no datayo ti maisagmak no mamaysaandatayo dagiti managtakdakes. Oh, dayta. Nagballigiak a nakastrek ditoy pasdek a nagkamangan dagiti nasalawmi a managdakdakes. Agannadak laeng. Amangan no siak ti maisagmak iti kastoy nga ar-aramidek. Diak pay ammo no ania ti kabaelan dagiti nasalawmi a managdakdakes. Amangan no siak met ti... Oops! Siak met! Kunakto met. Nasken nga agannadak. Delikado dagiti nasalawmi a managdakdakes. Hello? Oh, siguraduenyo a makemmegyo dagita. Okay, bye. Asino daydiay? Tao ni Hepe. Nakasalawda kano manen iti managdakdakes. Ania? Asino kano dagiti nasalawda? Diak pay ammo, Leon. Oh, papanam? Dinakon inkaskaso. Ammok lattan. Amkenna nga amangan no taona ti nasalaw dagiti pulis. Dinak kadi kuyogen, Yaya Ising? Adda imbilin kaniak ni Sir Leon sakbay a rimmuar balasangko. Isu a pasensiakan, ha? Kasta kadi? Wen, Monica. Napanan ngamin ni Papa? Diak ammo. Basta nasapada a rimmuar ken ni Bugi. Kasta gayam. Ni Mama? Dandani nagsinnarunoda a rimmuar. Nasapa met a napan idiay munisipio. Talaga a makumikomda. Ala ngarud, Yaya Ising. Saan a bali laengen. Uray dinakon kuyogen. Kabaelak met ti rummuar a sisiak. Akyat bahay dagiti nasalawmi, Mayora. Natiliw a sibibiag diay maysa. Ngem daksanggasat. Limmaban diay maysa. Isu a napapatay iti operasionmi idi rabii. Kasta gayam. Kinontakmin dagiti kakabagian ti napapatay. Taga-ano daydiay? Taga-Kabangibang nga ili, Mayora. Immayda dimmayo ditoy lugartayo. Oh. Papaisaganakon ti kompleto a report. Mangipatulodakto iti kopiayo. Agyamanak, Hepe. Patuloyakon, Mayora. Adu pay ti nasken nga asikasuak. Sige, Hepe. Kablaawankayo iti naballigi nga operasionyo. Sadino kano ti napanan ni Monica? Panagkuna ket mapan sumarungkar idiay simbaan ni Monica, Sir Leon. Ne. Kunak man no abandonadon ti simbaan ditoy ili ti San Bartolome. Saan pay, Sir Leon. Adda latta met dagiti lumugar a mangtartaripato iti simbaan. Maysa ditan ni Monica. Ay. Wen gayam, Sir Leon. Naaramidkon ti imbilinyo kaniak. Nasayaat ngarud. Ala, ayabanka laeng no adda masapulko. Adtoyen ti kompleto a report maipapan iti napasamak idi rabii, Chief. Agyamanak, PO1 Mendez. Nabilinko met ken da Corpus a mangisayangkat iti follow-up operation. Nasayaat no kasta. Ala, ipanmo laengen idiay opisinak dayta. Ikabilmo iti lamisaanko. Matungpal, Chief. Katingan, ta agkuyogta met laeng. Mangisayangkatta met laeng iti follow-up operation. Bareng no adda pay sabali a maduktalantayo maipapan iti napasamak idi rabii. Naturod met dagiti taga-sabali a lugar a dumayo ditoy ayontayo, Amo. Dagiti mennel. Ditoy pay teritoriotayo ti napilida. Naimbag laengen ta nasiglat dagiti pulis ditoy. Ania ngay? Di naisagmakda laeng. Ay. Kunak la ketdin, no taotayo manen ti nasalaw da Hepe idi rabii. Isu a kinasaritaka, Dagos. Amo, nabilin dagiti taotayo nga aglayloda pay laeng. Nasayaat. Diak la ketdi kayat a makaala iti impormasion ni Hepe. Amo. Uray no tengngeltayo ti ili ti San Bartolome, nasken latta ti naan-anay a panagannad. Diak ngamin kayat a maibaw-ing ti pammabasol dagiti umili iti liderato ni Jonah. Pudno dayta, Amo. Narigat no ni Mayora ketdin ti pagbaw-inganda. Dayta ngarud ket ti kayatko. Agtalinaed a nadalus ti liderato ni Jonah ditoy San Bartolome. Iti kasta, agnanayon a tengngeltayo daytoy nga ili. Sakbay nga agawidak, dumagasak pay iti simbaan. Bareng no madanonko pay dagiti umili a kanayon a sumarungkar idiay, iti laksid ti kinadaanen ti simbaan ditoy ili. Manipud ngamin a nagbalin a nariribuk ti ili ti San Bartolome, awan metten ti padi a naidestino a kura paroko iti ilimi. Ta kasano? Nagamakda la ketdi iti napasamak iti naudi a padi ditoy. Nakaro ngaminen ti kinadakes ditoy San Bartolome. Talaga a saanen a malapdan. Agraira a talagan dagiti rinukar ti kararuada. Uray no adda dagiti umay agdaldalus ditoy simbaan, talaga a saanen a mailibak a nabaybay-anen daytoy a lugar. Nagbalinen a kasla nakakaasi daytoy a lugar. Kasla mabriat ti barukongko no makitkitak ti nagbanagan ti simbaan ditoy ilimi. Ammok a mapilpilitan laeng dagiti lumugar a kasarsaritak nga umay agdalus ditoy. Siguro, gapu laengen iti bainda kaniak, isu nga agtungtungpalda no kasdiay a kasaritak ida. Ngem ti kinapudno, ha? Saan la a siak ti tao ditoy simbaan. Ha? Asino ngata dayta? Amangan no managdakdakes a naisar-ong ditoy San Bartolome. Ti nasayaat, pumanawakon ditoy. Umayka ditoy. Shh! Agulimek. Adda armado a lallaki a nasiputanmi nga immay ditoy daan a simbaan. Ania? Umayka. Kumlebka. Saanka a makalibas! Natumban ti pinaltogam! Pasensiakan. Ngem no diak aramiden ti kasdiay, amangan no adda pay maisagmak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Chief, daydiayen diay nakaengkuentro. Impanawdan ditoy. Nasken a maammoantayo no asino daydiay. Siakon ti makaammo iti dayta, sir. Very good, Mendez. Ngem, Chief, ti anak ni Mayora, madlaw a mabutbuteng pay laeng. Alan, Mendez, siakon ti makaammo kenkuana. Ti nasayaat, sikan ti mangidaulo kadagiti kakadua a mangisayangkat iti imbestiga. Hello, Jonah. Yon, adda dakes a napasamak ken ni Monica. Ania? Ania ti kayatmo a sawen? Ania ti napasamak iti anakko? Dandani naisagmak ti anakta. Naimbag ta nairanna nga adda met ni Hepe idiay daan a simbaan. Ania? Ayan ita ni Monica? Addakami ditoy ospital. Kayatko a masigurado nga awan ti dakes a napasamak kenkuana. Sige, umayak a dagus dita. Napanan ni Amo, Manang Ising? Diak ammo a, kellaat met lattan a pimmanaw. Apay ngatan? Apay aya a siak ti pagdamdamagam, Bugi? Sika koma ti ad-adda a makaammo iti aniaman a pagna ni Sir Leon. No ammok, di simmurotak koma. Saan a siak ti pagdamagam a. Ania ka metten, Manang Ising? Awan pay ti serbina met ti makisarsarita kenka. Ditaka man laengen. Aramatek ti maysa a lugan, ta surotek ni Amo. Agyamanak kenka, Hepe. Awan aniamanna, Mayora. Inaramidko laeng ti pagrebbengak. Naimbag la ketdin ta nairana nga addakamin ken ni PO1 Mendez idiay simbaan. Anian, ultimo simbaan, pagumokan payen dagiti managdakdakes. Makapaladingit ngarud, Mayora. Nasken a mapanak metten. Dika agdanag. Ikagumaanmi nga ammoen ti kinasiasino daydiay a lalaki. Okay. No adda makalapyo nga impormasion, pakaammoannak a dagus, ha? Matungpal, Mayora. Mapanakon. Agsubliak iti ayan ni Monica. Ammoek no kumustan ti anak. Kumustan ni Monica? Kuna ti doktor nga awan met ti rumbeng a pagdanagan kenkuana. Saan met a naan-ano. Sigun ken ni Hepe, naikagumaanna a sinalakniban ti anakta. Asino ti awanan bain a dandani nangdangran iti anakta? Awanen, Leon. Addan idiay puneraria. Ania? Asino ti nangpatay kenkuana? Napaltogan ni Hepe idiay mismo nga uneg ti simbaan. Ni Hepe Salvador? Wen, Leon. Apaman a makariing ni Monica, mabalintayo met laengen nga iyawid. Sir, pogi points para kenka ti pannakaisalbarmo ken ni Monica, ah. Oh, Chief. Apay a kasla saanka a maragsakan? Adda kadi parikut? Sabali ti pampanunotek, Mendez. Ania dayta, sir? Ti maipapan iti nagsasaruno a napasamak ditoy baluartetayo. Kasla maigaggagara. Ania? No amirisan a naimbag, kasla kasta ti turong ti amin, Mendez. Kalpasan a napapatay dagiti nakemmegtayo a pusher, nagsasaruno metten nga adda nakaengkuentrotayo. Ngem mamatiak a saan a kameng ti sindikato dagidiay. Ania? Kasla adda agparparikna kaniak, Mendez. Ket atapek nga amangan no adda mangbilbilin kadagitoy. Tapno mayadayo ti konsentrasiontayo iti sindikato ditoy San Bartolome. Ania ngamin ti ar-aramidem idiay simbaan, iha? Simmarungkarak laeng, Papa. Iha, imbagak metten kenka. Delikado itan ti lugartayo. Saanen a kas iti sigud a naulimek ken awan a pulos ti peggad. Ngem ita, sabalin. Nakaskasdaaw ngarud, Papa. Ultimo pagtaengan ti Dios, sinerrek dagiti managdakdakes. Iha. Naimbag laengen, ta nairana nga adda met idiay ni Hepe Salvador. Ngamin, sinurotda diay nasiputanda nga adda igamna. Ay. No awan idiay da Hepe, amangan no talaga a naisagmakakon, Papa. Iti kanito a mapasamak ti kasta, iha, diakon ammo no ania ti aramidek. Sika ti kakaisuna nga anakko. Ket diak la ketdi itulok nga adda dakes a mapasamak kenka. Iti kanito nga adda mangdangran kenka, pumatayak. Ania? Dayta ti agpayso, iha. Ta talaga a diak itulok nga adda dakes a mapasamak kenka. Nagkunakam, uyot dagiti kakompetensiayo iti negosio, dagiti makakaengkuentro da Hepe. Bugi. Inka gumaak ti nangala iti impormasion maipapan iti napaltogan ni Hepe Salvador a dandani nangdangran ken ni Monica. Ket ania ti naduktalam? Kameng ti small-time drug dealer daydiay a lalaki, amo. Ania? No kasta ngarud, posible a talaga a ti anakko ti punteria daydiay nga awanan bain. Adda posibilidadna, amo. No awan ni Hepe, amangan no ania metten ti napasamak iti anakko. Ti rigatna, kasla ketdin adda payen utangyo a naimbag a nakem ken ni Hepe. Diak kayat ti makautang iti naimbag a nakem, Bugi. Isu nga iti mabiit, nasken a maikwitsko met laeng daydiay nga inaramid ni Hepe Salvador. Unayen, Monica. Dandanikan, balasangko. Yaya Ising. No ammok la a kasdiay ti mapasamak kenka, saanka la koman a pinalubosan a nagmaymaysa a rimmuar. Kinuyogka la koman nga uray kinaungatnakon ni papam. No bilang diak naaramid ti papaaramidna kaniak. Saan a balen, Yaya Ising. Diyon panunoten daydiay. Ngamin, awan met ti dakes a napasamak kaniak. Naimbag laengen. Ngem kasano no adda? Nana Ising. Ay na, amangan no anian ti naaramid ni papam no bilang laeng. Patpatgennaka ngamin unay ni papam. Ket no bilang ta adda dakes a napasamak kenka, sigurado nga adda la ketdi dakes a mapasamak. San Bartolome Police Station, hello? Asino daytoy? No asinoka man, saanak a mabuteng. No talaga a kabaelam, ammom no sadino ti pakasarakam kaniak. Ngamin, addaak laeng met ditoy presinto. Addan mangipangpangta kaniak. Kayat a sawen dayta. Nanayonan manen ti kabusorko kas hepe ti pulisia ditoy San Bartolome. PO1 Mendez, reporting, Chief. Carry on. Ala, umayka, Mendez. Adda napateg a pagsaritaanta. Kayatko a bilinem a naimbag ni Hepe. Ha? Apay, Leon? Madlawko nga adda kayatna a duktalen ditoy ilitayo. Ania? Laglagipem no ania ti pasetmo iti grupo. Ken no apay nga inkagumaak a sika ti agtugaw a mayora ditoy San Bartolome. Isu a nasken laeng a mapagparangmo ken ni Hepe nga awan ti dakes nga ar-aramidek. Ta madlawko a kasla addan rimmusing a panaggatapna kaniak. Adalem ti rabii, Chief. Ngem kas iti sigud, agrunrundata pay laeng. Kasapulan. Saanak ngamin a makaidna agingga a diak maduktalan ti amin a kayatko a duktalen. Chief? Masiguradok a naimpluensia dagiti kabusortayo ditoy San Bartolome. Isu a kasapulan ti nainget nga imbestigasion. Sabagay, hustoka, Chief. Ala, idiay asideg ti balay da Mayora ti pagturonganta. Bareng no adda ketdi masalawta idiay. Apay a dika pay laeng maturog, iha? Diak ammo, Papa. Ngem saanak met nga agtublek. Madandanaganka kadi pay laeng agingga ita? Gapu iti napasamak iti kallabes? Saanen, Papa. Nalipatakon daydiay. Isuna laeng ta agtibtibbayoak. Ania? Apay, iha? Diak ammo, Papa. Diak maibaga no apay. Amangan met ngamin no adda man ti... Ha? Papa, ania dagidiay aranipak? Umayka, iha. Mapanta iti siled ti inam. Amangan no makadanon ditoy dagiti agrarangay. Ania? Kartingam, iha. Amangan no ania ti mapasamak. Umayka! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Aglingetka a naimbag, Mendez. Matungpal, Chief. Para kunak, data talaga ti punteria dagiti nasalawta nga armado. Talaga ngamin a saandata a sardengan. Sa pay nabileg ti igamda, Chief. Ha, Chief, nagsardengdan nga agpalpaltok. Ikagumaak ti bumales iti putok. Apaman nga agpaputokak, agtarayka a dagus dita mobil, ta umawagka iti backup. Is that clear? Matungpal, Chief. Ditan, Mendez! Wen, Chief! Agsukatak iti magazine ti paltogko. Narigaten. Amangan no kellaat a dumarup dagiti nasalawmi. Dika agdanag, iha. Addaak laeng ditoy. Saanka a baybay-an. Mama, ania ngamin ti mapaspasamak? Saanko nga ammo, iha. Awan pay met ti impakaammo dagiti kapulisan. Diosko, talaga a nagulon toy ilitayo a San Bartolome. Saanen a kas idi a naulimek ken natalna. Nakabutbuteng itan. Isu ngarud a kunak kenka a mapanka laengen idiay Amerika. Sumarunoak apaman a malpas ti terminok. Saan, Mama. Diak kayat. Malidayanak laeng idiay ta awankayo met. Isu a pangngaasiyo, saandak koma a pili. Ania ngay? Adda kadi nakitayo? Awan, awan. Sinarawmi ti entero nga aglawlaw. Asino ngata dagidiay nga awanan bain? Chief! O ania, Mendez? Adda naduktalanyo? Adda nakaibaga nga adda nakitada a dua a lallaki a nagtaray idiay kasamekan. Ania? Men! Adda pay la ngarud ti aramidentayo. Agtignaytayon. Sawarentayo ti kasamekan. Dagiti dadduma, manglikawkayon. Bareng no masalawtayo pay dagiti nakaengkuentromi. Agingga ita, awan pay laeng pakaammo kenka ni Hepe Salvador. Awan pay, Leon. Nay, apay ngay? Rumbeng koma a pakaammoannakan ta sika ti mayora ditoy ili. Diak met ammo. Amangan no madama pay laeng ti panagsawarda. Ti ketdi kunam, talaga a natangken ti ulo daydiay a hepe. Aginlalaing. Leon. Dayta ti agpayso! Agasem ti kasta nga ar-aramidenna ngay. Ti rumbeng kenkuana ket maikkan iti pagnakman. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Leon? Kinapudnona, Monica. Nagdandanagak met ket idi rabii. Ngem diak laeng rimrimmuar iti siledko. Nagkarkararagak, balasangko. Yaya Ising. Nakasaritam kadi ni Mamam sakbay a rimmuar? Saan ngaruden, Nana. Nakapan awan ni Mama itay nagriingak. Naladawak ngaminen a nagriing, gapu ta parbangonen itay nakaturogak. Nagdandanagak met ngamin. Unay met ngaminen, aya. Ania ngatan ti mapaspasamak ditoy lugartayo? Talaga nga agrairan ti krimen. Saan laeng a krimen, Yaya Ising. Ultimo ti droga ken sugal. Talaga nga agrairan ditoy. Awan ngaminen ti padi a natured nga umay agserbi ditoy, kas kura paroko. Iti kasta, adda koma ti mangiwanwan kadagiti umili ken mangipalagip kadakuada maipapan iti Dios. Ammom met no ania ti napasamak iti naudi a kura paroko ditoy lugartayo. Daydiay la ketdi ti rason no apay a mabutengen ti kaaduan a padi nga umay ditoy. Dayta ti makagapu no apay a nagapunanen ti kinadakes ti lugartayo. Agpayso dayta, balasangko. Isu a nakabutbutengen. Adtoy ti sibubukal a report, Mayora. Ania ngamin a talaga ti napasamak, Hepe? Ammok nga asideg laeng idiay ayanmi ti nakapasamakan ti engkuentro, gapu ta nangngegmi dagiti ranipak. Madama ti panagrondami, Mayora. Kellaat nga adda nasalawmi nga armado. Pinaputokandakami. Ket, nakemmegyo kadi ida? Saan, Mayora. Isut' gapuna a saanak a nakareport a dagus kadakayo. Gapu ta nagisayangkatkami pay iti follow-up operation. Ngem saanmi idan a nakita. Hepe Salvador, dimon sa metten kabaelan a pagulimeken daytoy nga ili. Mayora. Ammom met a napateg kaniak ti peace and order daytoy nga ili. Ngem saanmon sa metten a kabaelan nga ipatungpal. Ar-aramidek ti amin a kabaelak, Mayora. Panagkunak, talaga laeng a naimpluensia ti utek ti amin a kinadakes ditoy. Ha? Ngem iti kanito a makaalak iti natibker nga ebidensia, ikarik, madusa ti rumbeng a madusa, nga uray pay kasano ti kinabileg ti koneksionna. Nakaalak iti impormasion, Amo. Ania dayta? Amo, taotayo ti nakaengkuentro dagiti pulis idi rabii. Ania? Dayta ti agpayso, Amo. Kasano a napasamak dayta? Di met imbagamon kadakuada nga aglayloda pay laeng? Amo, kapilitan ngamin a nagtignayda idi rabii. Ta sinabatda dagiti nagsangpet nga igam. Ania? Dayta ti agpayso, Amo. Inlawlawag kaniak da Asiong ti amin. Kasta gayam ti napasamak. Naimbag laengen ta awan ti nakemmeg kadakuada. Amo, nasisiglat dagiti taotayo. Saanda a basta-basta. Isu a saan met a basta-basta a makatiliw da Hepe Salvador. Amangan no nangrikna ni Mayora iti kasdiay nga imbagam, Chief. Ania koma a gapu a mangrikna? Kasano? ket ti pamilia Rogante ti kabaknangan ditoy San Bartolome. Ni Don Leon ti kaimpluensiaan a tao ditoy. No adda dakes nga aramidda, talaga a mangrikna ni Mayor. Ngem no awan, awan met ti rumbeng a pagdanaganna. Sir? Kasta laeng kasimple dayta, PO1 Mendez. Nagsublikayo met a dagus ditoy mansion, ma'am. Nagmadi ngamin ti riknak, Ising. Ania? Ni, apayen, ma'am? Ay, diak ammo. Nalabit a gapu kadagiti mapaspasamak ita ditoy San Bartolome. Ha? Nariribuk ngamin unayen ti ilitayo. Isu siguro a kastoy metten ti marikriknak. Siguradoka nga okay ka laeng? Dinak pagdanagan, iha. Mayaten ti riknak. Nainanak ngaminen. Aklonem man wenno saan, mamatiak nga adda pakainaigan ti napasamak idi rabii, saan kadi? Diak ilibak dayta, iha. Ania ti banag ti imbestigasion dagiti pulis, Mama? Awan pay. Madama pay laeng ti panagimbestigarda. Ammom metten, saan a basta-basta ti agimbestigar, nangruna no kasdiay a pagteng. Ngem saan a mapukpukaw ti namnamak nga agulimekto met laeng ti ili ti San Bartolome. Tumingan ti rabii, Chief. Awan met ti nagimulantayo a nagronda. Ay, talaga a kasta, Mendez. Saan nga iti amin a gundaway, ket datayo a pannakabagi ti linteg ti agballigi. Chief. Kadawyan pay ketdi a dagiti managdakdakes ti agballigi. Gapu ta adu ti koneksionda. Isu a no dadduma, maibagbaga nga awan ti maar-aramidantayo a pulis. Ta kasano? Narigat a kalabanen dagiti organisado a sindikato. Sabagay, agpayso dayta, Chief. Alan Mendez, dumsaagtan ditoy mobil. Alaentan dagiti aruatenta dita presinto tapno makaawidta metten. Okay, Chief. Ngem ne, nasken a masapaka met laeng inton bigat, Mendez. Ammom metten, adu ti nasken nga aramidentayo. Matungpal, Chief Salvador. 10 a minutos laengen. Alas 5 ni ti agsapa. Ngem agingga ita, diak man la nairidep a pulos. Diak ngamin malipatan ti nakuna kaniak ni Hepe. Uray kano kasano ti kaimpluensia ti utek ti sindikato. Basta makaala iti ebidensia, saanna a santoen. Adda met ammona maipapan iti limed nga aramid ni Leon. Oh, daytoyen ti pagdandanagak. Nagrigatto met ngamin ti... Ne. Nagsapakan a nagriing. Ania ti orasen aya? Ag-alas 5 gayam iti bigat. Nalukagkan, Leon. Pasensiakan. Saan. Awan aniamanna. Ammom met a talaga a nasapaak nga agririing. Ngem sika, ita man pay a nasapaka a nagriing? Ania ti... Ha? Ha? Napatit ti kampana iti simbaan ti San Bartolome? Leon. Ania ti kayat a sawen daytoy? Asino ti nangpatit iti kampana ti simbaan ditoy San Bartolome? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nangngegmo met gayam daydiay, Yaya Ising. Wen, Monica, nasdaawak ngarud. Nabayagen a saan a napatit ti kampana ti simbaan ditoy ilitayo. Ngem itay parbangon, nakaskasdaaw, ta adda nangpatit. Amangan no adda la nangloko kadatayo, balasangko. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Yaya? Ammom met nga agrairan dagiti dupang nga agtutubo ditoy lugartayo. Amangan no maysa kadakuada ti awan maaramidna a napan nangpatit iti kampana. Ania? Posible dayta, saan kadi, Monica? Dagiti tattao nga awan maaramidna a nasayaat, awan lat dida mapampanunot nga aramiden. Sikan a mismo ti nakapaneknek nga addan dagiti mapmapan idiay simbaan a managdakdakes. Ar-aramidenda pay ketdin a hideout-da daydiay, ta saan metten a maar-aramat. Ay, anian a makapaladingit no kasta, Yaya Ising? Nakapasiarkayo met ditoy presinto, Mayora. Ania ti maipaayko kadakayo? Hepe, itay parbangon, napatit ti kampana iti simbaan ti San Bartolome. Ha? Sagrado a lugar daydiay, uray no kasdiay a saanen a maar-aramat. Mabalin kadi a kiddawek kenka a pabantayam koma latta? Saan koma a mapalubosan ti uray asino lattan dita nga agbasakbasak idiay. Matungpal, Mayora. Maipatungpal a dagus dayta a kayatyo. Nabayagen nga awan ti nangmisa iti daydiay a simbaan. Ngem uray no kasta, pagtalinaedentayo koma latta ti kinasagradona. Mabalin kadi, Hepe? Matungpal, Mayora. Kas iti nakunakon, masurot ti kayatyo. Panagkunak, Bogie, adda man ngatan maibaon a padi nga agserbi a kura paroko ditoy San Bartolome? Amo, panagkunak ket adayo a mapasamak dayta. Bogie. Mabutengen ti asinoman a padi a maidestino ditoy. Saanda la ketdi a kayat a mapasamak kadakuada ti napagteng ti kaudian a padi a naidestino ditoy San Bartolome. Isu a diak la patien nga adda makaitured nga agpadestino ditoy kas kura paroko. Kasta gayam ti pammatim. Wen, amo. Isu a masigurado, awanen ti agintutured a padi nga umay ditoy. Monica! Monica! Oh, apay, Yaya Ising? Napanak nagibelleng iti basura. Ammom, adda sao-sao dagiti kaarrubatayo. Nga ania? Adda kano lalaki nga agpaspasiar ditoy lugartayo a mangibagbaga a pagtitinnulongantayo nga urnosen diay simbaan. Ania? Kasta met ti ibagbaga dagiti kaarrubatayo. Asino dayta a lalaki? Saanda nga ammo. Ganggannaetsa kano met ditoy lugartayo. Ita man pay nga adda naisar-ong a kasta a tao ditoy San Bar... Adda nga agpayso pagilasinan nga adda immay nagbasakbasak ditoy simbaan, Chief. No asino man daydiay, nalabit nga isu ti nangpatit iti kampana. Chief. No maysa a dupang daydiay, nalabit nga immay la nagtrip ditoy simbaan. Sigurado dayta, Chief. Nabilinmo kadin dagiti kakadua no kasano ti panagsisinnublatda nga agbantay ditoy? Nakababain met ken ni Mayora no saan a masurot ti kayatna. Nabilinkon ida, Hepe. Ayosen ti amin. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, nasken a pumanawtayon ditoy. Adu pay ti nasken nga asikasuentayo. Napipintas a klase ti igam dagitoy a simmangpet. Selyado pay ti kaaduan kadagitoy. Talaga a nalaing ti kontaktayo, amo. Ammona ti ipatpatulodna kadatayo. Dakayo! Ulitek nga ibaga kadakayo. Aliklikanyo pay laeng ti agbasakbasak iti sadinoman a paset ti San Bartolome. Nalawag kadi? Wen, boss. Wen, boss. Napudot ita ti mata dagiti pulis kadagiti mapagatapan a managdakdakes. Diak kayat nga adda uray maysa laeng kadakayo a makemmeg. Ta no mapasamak ti kasta, Agpeggagkayo amin. Nalawag kadi? Wen, boss. Wen, boss. Nasayaat. Alan, Bogie, pumanawtan ditoy. Matungpal, amo. Ita man pay nga adda natured a mangallukoy kadagiti umili tapno maurnos ti simbaan, iha. Wen ngarud, Mama. Dagiti pagkidkiddawak iti kasta, madlaw a mabutengda pay. Diak ammo no ania ti kabutengda. Ngem marikriknak. Gapu laeng ta mabainda kaniak, isu nga umannugotda a mapan agdalus idiay simbaan. Iha. Ngem ti nakuna kaniak ni Nana Ising, kasla naikkanak iti kabarbaro a namnama, Mama. Ania ti kayatmo a sawen? Kasla kayatko a maam-ammo no asino man daydiay a lalaki nga ibagbagada. Monica, iha, saanka koma a basta agdarasudos lattan. Saantayo nga am-ammo no asino daydiay. Amangan ketdi no ania laeng ti planona, no asino man daydiay a tao. Mama. Narigat ti agtalek lattan, iha. Isu nga agannadka koma. Nakadanon gayamen kenka dayta nga impormasion, Chief. Wen, ket kayatko a maam-ammo no asino daydiay a lalaki. Damagko nga agpaspasiar kano kadagiti barangay ditoy ili. Al-allukoyenna dagiti tao a tumulong a mangurnos ken mangtaripato iti nabaybay-an a simbaan. Mendez. No aniat kunayo, Chief, bilinek dagiti kakadua, ta sapulenda daydiay a lalaki. Saan. Ha? Amangan no madaksantayo. Awan met ti dakes nga ar-aramiden daydiay a lalaki. Saan kadi? Chief? Amangan no agballatek ketdi met kadatayo ti amin no bilang laeng. Isu a saan a rumbeng nga aramidentayo ti kasta. Kalokuan dayta, Chona. Leon. Asino koma ti agdursok a mangallukoy kadagiti umili ti San Bartolome tapno simpaen ken taripatuenda ti daan a simbaan? Ammom ti pakasaritaan ti kaudian a padi a nagpaay kas kura paroko ditoy San Bartolome. Manipud idin, awanen ti naidestino pay ditoy. Amangan no adda met dakes a panggep no asino man diay maipadpadamag a lalaki. Ania? Ti nasayaat, Chona, pasapulko daydiay. Kayatko a maammuan no ania a talaga ti gaggarana. No aramidem dayta, amangan no maduktalan ti pakainaigam iti napasamak iti kura paroko. Ania? Isu nga agpanunotka nga umuna, Leon. Sakbay a mangisayangkatka iti aniaman nga adda. Ay na, madandanaganak iti kastoy nga ar-aramidenta, Monica. Amangan no kaungetnata ni Sir Leon. Awan met ti dakes nga ar-aramidenta, saan kadi, Yaya Ising? Kasano no saanda gayam a kayat ken ni Mamam ti kastoy? Yaya Ising, kayatko laeng a maammuan no agpayso ti damag. Isu nga ikagumaanta a sapulen daydiay a lalaki. No kasta met laeng, kasayaatan no idiay laengen simbaan ti pangurayanta kenkuana, balasangko. Nalipatam kadin? Pinaritannak ni Papa a mapan idiay simbaan gapu iti napasamak. Monica. Isu a saan a mabalin ti planom, Yaya Ising. Isu nga ikagumaanta laengen a sapulen daydiay a lalaki babaen iti kastoy a wag. Ania ti madamag, PO1 Mendez? Negative, Chief. Awan pay laeng ti aniaman nga impormasion a nakalap dagiti asset-tayo maipapan kadagiti naudi a nakaengkuentrota. Ammom, dakkel ti atapko a kameng ti sindikato dagidiay. Ania? Kasta ti agparparikna kaniak. Sayang. No nakakemmegta koma iti uray maysa laeng kadakuada, nalabit nga addan impormasionta ita maipapan iti sindikato. Ti rigatna, sir, saanta a nagballigi. Nasiglat dagidiay. Ammoda no sadino ti tinurturongda tapno mayaw-awanta. Dayta ti nangpasingked iti pammatik. Akameng ti sindikato nga ag-operate ditoy San Bartolome dagidiay. Ngamin, ammoda ti pasikot-sikot ditoy. Siguradokayo kadi iti daytoy nga aramidenyo, amo? Di met adda naibaga kadakayo ni Mayor? Siguradoak, Bogie. Diak la ketdi itulok nga adda agtursok a mangkalaban kaniak. Amo. Ammom a dakkel ti impluensia dagiti kakasta a tao kadagiti umili. Sigurado nga apektadonto la ketdi dagiti negosiotayo. Sabagay, husto dayta, amo. Banag a diak itulok, Bogie. Nakaskasdaaw laeng. Nagtured metten no asinoman daydiay. Nalabit a bagito. Dina ammo ti ar-aramidenna. Sabagay. Adda itan ti simbana, amo. Mabiit laeng, ta iparadak dita San Juanan ti simbaan toy lugantayo. Adda ita, amo. Addatan iti San Juanan ti simbaan. Madlaw nga adda tao iti simbaan. Nalabit nga adda dita ti tao a gagarak. Amo, mabiit laeng. Saankayo pay a dumsaag. Siguraduek pay no natalged ti aglawlaw, sakbay a dumsaagkayo. Bogie. Narigaten, amo. Amangan no adda ketdi met dagiti small time a kabusortayo iti aglawlaw. Saan a rumbeng a maisagmakkayo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sumagmamanon a barangay ti napananta, Monica. Ngem saanta met a nasalaw daydiay a lalaki. Dinak koma met ubayen, Yaya Ising. Ammom met no kasano ti gagarko. Tapno maisubli ti pammati dagiti taga-San Bartolome iti Dios. Ammok dayta, balasangko. Isuna laeng, ta amangan no saanta a masarakan daydiay a lalaki. Basta saanak a mapukawan iti namnama, Yaya Ising. Ala, ituloyta ngaruden ti mangan. Tapno maituloyta metten ti agsawar. Bareng no masalawta nga agpayso daydiay a lalaki. Apay ngata? Hello, Leon. Jonah, adda kadi pakainaigam iti kaadda dagiti pulis nga agbanbantay ditoy simbaan? Binilinko ni Hepe nga adda koma pulis nga agbantay dita, Leon. Iti kasta, saan nga agasak-asak dita dagiti dupang ken dagiti managdakdakes. Kasta kadi? Wen, dimo ibaga kaniak nga addaka ita dita. Kasta ngarud, Jonah. Ania ti ar-aramidem dita, Leon? Kayatko laeng ti makasigurado. Isu nga immaykami ditoy ken ni Bogie. Ngem pulis met ti nadanonanmi ditoy. Dinak gayam impangag. Imbagak la ngaruden kenka a rumbeng la nga agannadka. Alan, dikan agunget pay. Saan a bale, ta pumanawkami met laeng ditoy ken ni Bogie. Ala, dayta laeng, Jonah. Bye. Bye. Oh, ania la ketdin ni Leon. Natangken ti ulona. Imbagak la ngaruden kenkuana a saan a basta agdarasudos. Ta no maammoan dagiti taga-San Bartolome ti pakainaiganna iti nakaam-ames a pagteng, sigurado a kaguradanton ni Leon. Ania diay kunam, PO1 Mendez? Naggapu kano ni Don Leon idiay simbaan. Ania? Dayta ti agpayso. Ania ti inaramidna idiay? Sigun iti awag ti kaduatayo a nabilin nga agbantay idiay, kayatna kano nga ammoen no asino ti nangpatit iti kampana ti simbaan. Ti loko. Naimbag ta saan a nauram. Ha? Ni, Keith, apay a kasta ti kunam? Kua. Awan. Awan daydiay, PO1 Mendez. Dimo latta ikaskaso daydiay a naibagak. Yaya Ising, saantan sa met a masalaw daydiay a lalaki. Monica. Talaga a kayatko a maammuan no asino daydiay. Ti nasayaat, ket agdamagta manen. Bareng no adda makaibaga kadata. Sige, Yaya Ising. Dayta ne, adda lalaki dita waiting shed. Isun ti pagdamaganta. Wen, nana, mabiit laeng ta isardengko ti lugan iti batogna. Naimbag nga orasmo, Barok. Mabalin ti agdamag. Ania daydiay, nana? Adda ngamin sapsapulenmi. Amangan kunami no nakitkitam ketdi ti tao a sapsapulenmi. Agar-aramidka iti pakaisagmakam, Leon. Jonna. Laglagipem koma a kanayon. Awan ti makaammo kadagiti aramidmo. Ngem no sika met laeng ti agaramid iti pamuspusan tapno mabistoda kadagiti umili, makaammoka. Dinak man sermonan, Jonna. Nalipatam sa metten nga asawaka laeng. Ha? Diak kayat ti kasta nga ar-aramidem. Nalalaingka ketdin ngem siak. Yal-alikakaka laeng, Leon. Nangruna ket awan a pulos ti ammo ni Monica iti pudno nga aramidmo. Sigurado a mapukaw ti panagraemna kenka. No maammoanna ti Sumardengkan! Sumardengkan! Kayatmo ti makabil, ha? Masakit, anak. Leon! Ammom met la gayam ti masakitan. Isu a sumardengka! Kayatmo a sawen, kabarbaroka laeng ditoy San Bartolome? Saanko nga ilibak dayta, kabsat. Sika met, Monica lattan. Kasta ti kayatko a yawagmo kaniak. Saan a bale ta panagkita ket saan met nga aginadayo ti edadta. Sige. No kasta ti kayatmo, Monica. Oh, di maymayat a denggen. Ammom, magustuak ti ar-aramidem. Ti panangallukoymo kadagiti umili. Tapno tumulongda a mangdalus ken mangtaripato iti simbaan. Kayatko ngamin a maidaras ti pannakadalus ti simbaan. No sisiak laeng ti agtignay, mabayagen. Isu nga agsapsapulak iti makatinnulongko. Dika agdanag, makatulongak. Ken adda dagiti maayabak a tumulong. Agyamanak no kasta, Monica. No mabalin, inton bigat, marugianko man. Apag-isunto inton madanon ti Domingo. Ha? Mabalin kadi, Monica? Ken mangikuyogka kadagiti kakaduam inton bigat. Wen, sige. Awan ti parikut. Sino ngata diay inyawag dagiti kakaduata nga agpilit a sumrek idiay simbaan? Diak ammo, Chief. Sabagay, saan met a mabalin nga iparittayo nga adda mapan idiay. Ngamin, simbaan daydiay. Isuna laeng ta nagtured metten no asino man daydiay. Amangan no isu daydiay ti nangpatit iti kampana, Chief. Ania? Posible. Saan kadi? Maammoanta apaman a makagtengta idiay, Mendez. Ket kas iti nakunakon, saantayo a mabalin a paritan dagiti umili a mapan idiay simbaan. Sadino ti naggapuanyo ken ni Ising, iha? Masikuranak ngamin ditoy balay. Isu a nagpalpalailangkami ken ni Yaya Ising, Papa. Kasta kadi. Iha, inton sumaruno, agpakadaka kaniak, ha? Papa? Ammom met a delikado ti panawen itan. Kasanon, no adda manen saan a ninamnama a pasamak? Pasensiakan, Papa. Awan aniamanna, iha. Basta inton sumaruno, agpakadaka koma kaniak. Aramidek, Papa. Ulitek, pasensiakayo la koma. Dagitoy dagiti pammaneknek a maysaak nga ordinado a padi. Mabalinmo a kitaen. Rekisaem. Ubingka la unay a padi, Father. Kabsat, panagkunak, ket saan met siguro a maala iti edad ti panagserbi iti Dios. Kasta met laeng ti panagserbi iti pagilian. Ania ti kayatmo a sawen? Saanta koman a pagdinniskutiran ti maipapan iti dayta a banag, kabsat. Nadalus ti konsensiak nga immay ditoy. Isu a pangngaasim koma, ta dinak pagduaduaan. Ammo kadi ni Mayora ti kaaddam ditoy? Saan pay. Ta prioridadko ita ti pannakadalus ken pannakaaramat manen ti simbaan kadagiti maisayangkat a panagdayaw iti Dios. Ngem dika agdanag, kabsat. Siak a mismo ti makisarita iti Mayora, apaman a masimpa ti simbaan. Mapatpatit manen ti kampana. Oh, panagkunak ket sa. Chona. Apay, ti kampana kadi ti mapatpatit? Wen, Leon. Kasla ipasimudaagna nga iti mabiit. Sumardengka, Chona! Siguro, agpayso ti maipapan iti sao-sao nga ibagbaga dagiti taga-San Bartolome. Adda kano ti lalaki a manging-ingganyo kadakuada tapno dalusan ken taripatuenda ti simbaan. Diak pay ngamin napaneknekan ket. Ngem iti kastoy a mapaspasamak, masiguradok nga adda ti kinapudno dayta a damag. Chief, adu kadagiti umili ti adda ita ditoy simbaan nga agdaldalus. Mendez. Karamanen ti anak ni Mayora Rogante kadagiti adda ita ditoy. Namati iti Dios ti anak ni Mayora Rogante. Mariknak a nasingpet a balasang. Ha? Kaasi met no bilang laeng. Ne. Chief, ania ti kayatmo a sawen? Apay a nakunam ti kasta? Ha? Apay koma a kaasi met? Iti ania a gapu? Mendez, agbalbalinkan a tsismosa. Mabalin kadi? Saan nga amin nga ibagak ket ikkam iti sabali a kaipapanan. Ay, Chief? Chief, ti lugan ni Don Leon. Isu dayta dimteng. Hepe, ania ti mapaspasamak ditoy? Saanmi a ninamnama ti umayyo ditoy, Don Leon. Sika ketdi met, Hepe. Nagadayo ti sungbatmo. Ania ti mapaspasamak, kuna? Agdaldalus dagiti umili, Don Leon. Panagkuna, inton Domingo, marugian manen ti panagdaydayaw iti Dios ditoy simbaan ti San Bartolome. Ania? Kasayaatan siguro no umaykayo met, Don Leon. Bareng mapakawan dagiti basolyo. Ania? Oo, oo, oo. Don Leon. Amangan no kaguradakto ketdin. Raprapakenkayo laeng. Hepe? Saan a nasayaat ti kasdiay a rabagmo. Laglagipem, awan ti tao nga awan basolna. Ha? Ita a gundaway, Hepe. Asino ngata kadata ti ad-adda a rumbeng nga agkiddaw iti pammakawan iti Dios? Don Leon. Di met itay nabiit, adda sumagmamano a biag a kinittelmo. Ha? Itingting walis. Mabiit lang. Don Leon, inaramidko laeng ti pagrebbengak. Kriminal dagidiay. Keso kriminal, keso saan. Adda karbenganda iti patas a linteg. Linteg ti tao ken linteg ti Dios. Isu nga annadam dagiti irabrabakmo, Hepe Salvador. Ta ni, nagballateken kenka ti kinunam a rabakmo kaniak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Naragsakkayon sa ketdi, a. Talaga, Buki. Ta kasano, nagbanag a nengneng daydiay a Hepe Salvador. Ania ti kayatmo a sawen, Amo? Ti kunana, matnagak iti apanna? Saan a kas kenkuana laeng ti makabisto kaniak. Amo. Nalaing no nalaing a pulis ni Hepe Salvador. Nasirib no nasirib. Ngem adu pay ti lamutenna nga innapoy sakbay a pumatas iti kikitko. Agyaman ketdi, ta adda ti kayatko a duktalen. Ta no saan, nabayagko man a timmangat iti barsanga daydiay nga aginlalaing a pulis. Panagkunak, nakita ngata ni Papam ti kaaddata dita. Saan met siguro. Dina met nakita ti luganko ta nakaparada idiay likudan ti simbaan. Ay. Oh, apay, Nana Ising? Agtibtibbayoak, balasangko. Apay man? Iti kastoy nga ar-aramidenta. Ania ka la ketdin aya? Awan met ti dakes nga ar-aramidenta. Isu a saan a rumbeng nga agdanagka. Amangan no agat-agat metten kenka ni Hepe Salvador. Mabalin kadi? Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Leon. Laglagipem a siak ti asawam, Chona. Siak ti rumbeng nga ayunam. Saan a rumbeng nga agsaoka iti maikontra kaniak. Nalawag kadi! Pasensiakan, Leon. Ngem kayatka la koma a palagipan. Aballagan. Awan ti ammom, Chona. Isu a dinak pakibiangan no damagek ti opinionmo. Isu, agsaoka. Ngem no saan, dika laengen makibibiang. Saankami ti agbayag, Simon. Agyamanak, Monica. Dakkel ti naitulongmo. No saan a gapu kenka, saan a maidaras ti pannakadalus ti simbaan. Awan aniamanna. Wen gayam, asino kadi ti agbalin a kura paroko ditoy simbaan? Maammuan inton Domingo, Monica. Ay, sayang. Kunak no kakuyogmon a simmangpet ditoy. Ah? Ala, patuloyenmi ngaruden ken ni Yaya Ising, Simon. Sige. Sige, Monica. Agannadkayo. Saanak koma nga umay ita ditoy munisipio, ta awan met ti aramidek. Ngem gapu iti kasdiay a napasamak kadakami ken ni Leon idiay balay, kaykayatko laengen ti kaaddak ditoy, ngem ti dumakkel pay ti susikmi. Naimbag nga orasyo, Mayor Arrogante. Ha? Come in. Dumanonka ditoy. Agyamanak, Mayora. Siak ni Simon Villamar, Mayor Arrogante. Oh, maragsakanak a makaam-ammo kenka, Simon. Sige, agtugawka. Agyamanak, Mayora. Ita, ania ti maipaayko kenka, Simon? Kaaw-awag la unay ti mapagtalkan nga asset-tayo. Oh, ania ti madamag, Mendez? Adda ita iti asideg ti balay ti maatap a gun runner ditoy San Bartolome. Ania? Ania pay la ngarud ti ur-urayentayo? Agtignaytayon. Matungpal, Chief. Kartingam, ummongem dagiti kakadua tapno mabilinko ida a naimbag. Kalpasanna, mapantayon iti nasao a lugar. Iha, adda masapulmo? Papa, pakawanennak koma. Adda sinalungasingko a bilinmo. Ania dayta? Napanak idiay simbaan, Papa. Ania? Iha, di met imbagak kenka a delikado idiay? Saan, Papa. Ngamin, adu kami met a napan. Nagdaluskami ngamin idiay. Iha. Kinapudnona, Papa. Nakitaka pay a napan idiay? Ha? Isuna laeng ta pimmanawka met la a dagus. Apaman a nakasaritam ni Hepe. Ay. Pangaasim, Papa. Dinak koman lapdan a mapan idiay simbaan. Nangruna no addanton ti kura paroko a mangtaripato idiay simbaan. Ngamin, masansanton a mapanak met idiay. Men, take your position. Yes, sir. Mendez, follow me. Wen, Chief. Dakayo, iti daydiay a banda. Move! Yes, sir. Mendez, agsiputka a naimbag. Matungpal, Chief. Chief! Palpaltogannatayon! Men! Open fire! Amo, dakes a damag. Apay, Bogie? Rinaut dagiti pulis ti ayan da Minyo. Ania? Madama itan ti ranget. Kasanon dagiti igam nga adda idiay? Binilinko ida nga ilibasda, amo. Natalegak a mailibasda dagidiay, gapu ta adda underground-na daydiay a balay nga agturong idiay karayan. Oh, sapay la koma ngarud ta awan ti maisagmak wenno makemmeg kadakuada. Sapay la koma ta makalibasda amin. Men! Cease fire! Cease fire! Move! Serkentayon ti pasdek! Ngem agannadkayo laeng! Yes, sir! Mendez! Idiay kayo bangir! Move! Matungpal, Chief! Oh, sapay la koma ta adda nasayaat a pagbanagan daytoy a pagnami. Apay a dika makaitna? Adda kadi parikutmo, Papa? Ne, awan, iha. Ania koma ngay ti parikutko? Nakadkadlaw ngamin, Papa. Adda la ketdi mangburburibor kenka. Iha, dinak kadi pakadanagan. Awan ti parikutko. Siguradoka, Papa? Wen, iha. Ala, sika ngarud ti makaammo. Ngem no adda parikutmo, mabalinmo nga ibaga kaniak. Bareng no adda maitulongko, Papa. Awanen a pulos ti nasarakantayo ditoy a balay. Imposible. Naglaingen dagidiay, ta nakalibasda ketdin a ditayo ammo ti nagnaanda. Wen ngarud, Chief. Agsawarkayo! Nasken a maammoantayo no nagnaan dagiti naglibas. Move! Chief, kasano itan? Saantayo a pumanaw ditoy. Ammoentayo no ania ti napasamak. Nasken a maammoantayo no sadino ti napanan dagiti nakarangettayo ditoy. Imposible ngamin a makalibasda lattan a saantayo man la a nasiputan no napananda. Matungpal, Chief. Ala, agtignaykayo amin! Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Madi kadi pay laeng ti riknam? Madandanaganak, Ising. Gapu iti ania, ma'am? Iti mapaspasamak ita. Ha? Maamakak. Amangan no ania ketdi ti mapasamak. Amangan no adda kellaat a nakaro a pagteng a dumteng kadakami a dimi mapakadaan. Diak ammo no kasano a patigmaanak ni Leon. Agasawakayo met, ma'am. Kasaritayo iti nalapat a. Sabali ti ugali ni Leon, Ising. Mabutengak kenkuana. Ammom no kasano a makaunget ti asawak. Nakaro. Isu a maamakak a mangkontra kenkuana. Amangan no ania ketdi ti aramidenna. Ngem aramidek ti amin a wagas. Bareng no mabaw-inko pay ti asawak. Ta diak met kayat nga agnanayon a kasdiay ti kababalin. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ditoy la ketdi ti nagnaan dagiti rinaottayo. Sigurado dayta, Chief. Nasken a serkentayo met ti underground. Chief? Saan a rumbeng a makalisida lattan. Ammom dayta, Mendez. Wen, Chief. Ti dadduma, agbati ditoy. Yes, sir. Agpaliiwkayo iti aglawlaw. Yes, sir. Dakayo, sumurotkayo kadakami ken ni Mendez. Yes, sir. Serkentayo ti underground. Kinapudnona, iha, napan idiay opisinak ni Simon Villamar. Kasta kadi, Mama? Wen, impakaammona ti panagnaednan idiay simbaan. Mama. Isunsa met ti naibaon nga agpaay a kura paroko ditoy San Bartolome. Ania? Imposible, Mama. Saan kadi nga ubing unay ni Simon nga agbalin a padi? Diak maibaga, iha. Ngem kasta ti panagawatko kadagiti imbagana kaniak. Mama. Ngem maammoantayonto inton Domingo. Ta sigun ken ni Simon, mangrugi manen a maaramat iti misa ti simbaan ditoy ilitayo. Ket pakaragsakak dayta. Ta talaga met nga adun ti immadayo ti riknana iti Dios manipud nagraira ti kinadakes ditoy ilitayo. Ditoy gayam ti sumalputan ti limed a dalan manipud iti rinaottayo a balay, Chief. Anian? Nasirib a talaga dagiti managdakdakes. Ammoda ti ar-aramidenda. Chief? Talaga nga organisadoda. Isu a sigurado ti amin a tignayda. Dayta ti gapuna no apay a marigatantayo a mangrippuog kadakuada. Ngem addanto met laeng gundawayda, Chief. Sigurado dayta, Mendez. Saantayo nga itulok a kanayon a makalisida iti linteg. Nasken a madusada. Kangrunaanen ti utek ti grupoda. Nakita met ni Simon, saan kadi, Yaya Ising? Wen, Monica. Langana kadi ti maysa a padi? Naalumamay ti panagsaona. Isu a posible dayta. Ngem saantayo a sigurado. Nagsayang metten no bilang laeng. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Monica? Ha? Kua, awan. Awan, Yaya Ising. Lipatem no aniaman ti naibaga. Awawag la unay ni Minyong, amo. Ania ti madamag? Ayusen ti amin. Awanen ti parikut. Naipaknidan dagiti armas. Awan a pulos ti naduktalan dagiti pulis. Nasayaat no kasta. Ti laeng tagisayangek, ket diay hideout a naduktalan dagiti pulis. Napintas ti lokasion daydiay a hideout, amo. Ngamin, agturong idiay karayan ti limed a dalan a paglibasan no bilang ta adda raid. Amin met dagiti pinaaramidtayo a hideout, adda limed a dalan a nairanta. Saan aya? Pudno dayta, amo. Isu a baybay-amon daydiay a hideout, Bogie. Nalabit a talaga a napudoten daydiay iti imatang dagiti pulis. Isu a kasdiay. Amo. Ti importante, naipanaw dagiti armas ta dakkel a gatad ti balor dagidiay. Ken awan ti natiliw dagiti pulis. Ta iti kanito a mapasamak dayta, agpeggad la ketdi ti grupo. Asino ti akinkukua iti daydiay a balay? Inimbestigaranyo kadi? Wen, Mayora. Ngem ladingitek nga ibaga, nabayagen a pimmusay ti akinkukua iti daydiay a balay. Ania? Rumrummuar iti imbestigasion a nabayagen nga abandonado daydiay a lugar. Perpekto a lugar tapno aramiden nga hideout dagiti managdakdakes. Kasta gayam. Talaga a nairanta a pagbalinenda a hideout daydiay. Ngamin, naigagara a napaaramidan iti underground a nagkamang idiay karayan. Ket idiay la ketdi ti naglibasan dagiti rinautmi. Hepe Salvador, sapay la koma ta iti mabiit, masulbaryo dagiti parikut a mapaspasamak ditoy San Bartolome. Ikagumaanmi, Mayora. Aramidenmi ti amin tapno nadardaras a masulbar dagitoy a parikut. Ania ti maipaayko, Don Leon? Am-ammonak gayamen. Nagdamagdamagakon kadagiti lumugar, Don Leon. Isu nga ammok a dakayo ti asawa ni Mayora Rogante. Naimbag ta ammom. Maysa a saludsod, maysa met a sungbat. Ha? Asino ti padi a maidestino ditoy San Bartolome? Don Leon. Asino? Siak, Don Leon. Sika. Siak ni Father Simon Villamar, ti naibaon nga agpaay a kura paroko ditoy San Bartolome. Aburidoka, Chief. Madlaw dayta. Pampanunotek ngamin no ania ti kasayaatan a maaramid tapno masulbar iti kabiitan a panawen ti parikut, Mendez. Chief. Ngem saan nga agnanayon nga umayon kadakuada ti gundaway. Ammok a dumtengto met laeng ti kanito a maduktalantayo ti maipapan kadagiti kabusor. Chief, ammotayo met amin. Saan a sinsinan ti sindikato nga agop-operate ditoy. Ammok dayta, Mendez. Ngem saanak a mabuteng. Ha? Pannakabagitayo ti linteg. Pagrebbengantayo a salwaden ti linak ken kappia iti sadinoman a pakaidestinuantayo. Ipatungpaltayo ngarud ti linteg nga uray pay kaipapanan dayta nga ibuistayo ti bukodtayo a biag. Domingo inton bigat. Kaunaan a gundaway a mangangayak iti misa ditoy San Bartolome. Ammok a saan a nalaka nga allukoyen manen dagiti agindeg ditoy tapno agdayawda iti Dios. Ta segun iti naammoak, agrairan ti agduduma a kinadakes ditoy San Bartolome. Agraira ti krimen, sugal, droga, ken dadduma pay. Ket ipasimudaag dayta ti nasangpetak a langa toy simbaan. Talaga a nabaybay-anen. Naimbag la ketdin ta nasingpet ni Monica. Ket isu ti nangtulong kaniak a nagkalap kadagiti nagbalin a katulonganmi a nagdalus ken nagisimpa iti simbaan. Simon? Monica, sika gayam. Umayka. Ania kadi ti kayat a sawen daytoy? Apay a kasta ti suotmo? Ha? Apay, ania ti madi ti suotko? Kua. Kayatko laeng a maammuan. Sika kadi ti agpaay a kura paroko ditoy San Bartolome? Wen, Monica. Ania? Ket ulitek ti agyaman kenka. Dakkel ti naitulongmo kaniak tapno maisimpa ti simbaan. Apag-isu la unay iti kaunaan a misa nga angayak inton bigat. Ammom no sadino ti pagrondaam, Mendez. Wen, Chief. Sikan ti makaammo a mangpili iti kakuyogmo. Siakon ti makaammo iti dayta, Chief. Ket dakayo ngay, asino ti kaduayo? Dinak pagdanagan. Kayatmo a sawen, Chief, agmaymaysaka nga agronda? Makaammo ditan. Apay no kuyogenka laengen, Chief? PO1 Mendez, nalpasen ti saritaam. Adda naituka a pagrondaam. Chief. Dinak pagdanagan. Kabaelak a salakniban ti bagik. Naggapuka idiay? Wen, Yaya Ising. Ket apay ngarud a kasta ti diarmo? Agpayso gayam, Yaya Ising. Ti ania? Maysa a padi ni Simon. Ania? Dayta ti napaneknekak iti ipapanko idiay simbaan. Kasta gayam. Apay ngarud a malmaldayka? Awan, Yaya Ising. Siguradoka? Imposible a kasta ti diarmo no awan ti makagapu, balasangko. Awan, kunak met, Yaya. Isu a dinak latta koman ikaskaso. Naulimek ti aglawlaw. Isu a nasken nga agannadak. Amangan no adda ketdi met kabusor iti asidegko. No dadduma, ti makatitileng a kinaulimek ti aglawlaw ket mangipasimudaag iti beggad. Isu nga agannadak. Idiay a banda ti papanak. Agmaymaysaak nga immay ditoy. Isu nga ikagumaak ti agannad. Ta no husto ti atapko nga adda kabusor a nagsubli iti daytoy a lugar, agpeggatak la ketdi. Sumrekak met laeng iti pasdek. Iti kasta. Oops! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.